Aquí es una fogata. Ay. Muy buenas, gente de YouTube. Aquí estamos en otro video. Pues hice una fogata y aquí está mi mamá. Saluda. ¿Y para qué lo vas a subir a YouTube? No le hagas. Te digo que las riegas. Y pues aquí vamos a ver si encuentro la luna. Pero aquí está la fogata. A ver dónde está su fogatita. Ahí está. Fue mi idea, fue mi idea. Voy a ir a grabar los coches. No te empieces a Oh, asomar. bueno. Pero desde lejos. No. Rápido. Para que más mi gente de YouTube. Me estamos siguiendo ya. No love. Así estamos en mi casa. O sea, una fogata en un techo. Aquí está la entrada. Uno love. Aquí está la entrada. ¡Hay un coche! ¡Estoy aquí! No. No, ya. A ver, no fue la luna. Por ahí se ven dos estrellas. Por ahí hay una. Ahí se ve como una lucecita. Por aquí hay varias, pero casi no se ven. Aquí estamos en los vecinos. ¡Ah! Está mi mamá que no sé qué quiere que hacer. Pues voy a subir videos lunes, jueves, viernes, sábado y domingo. Y aquí pues tengo una herrera. No crean que estoy en pijama, no, estoy vestido. Tengo mi oro. La fogata se está acabando. Bueno, pues espero que les haya gustado. Fócate. Gente pasando. Otra casa. Que me estoy quemando. Santa. Y ya pues No te acerques. un video que me inyectaron en el brazo. Y pues espero que les haya gustado. Ay, espérense. Espero que les haya gustado. Denle like, suscríbanse. Y a ver cuándo puedo subir otro video con mi prima. Creo que mañana. Y estos son los inventos que hace. Sí, mañana. Y volví a subir videos lunes, viernes, sábado y domingo. Y mañana lunes pues voy a grabar uno. Y el martes a ver si puedo nada más grabar un video, porque va a ser un cumpleaños de mi tío, para que lo vean. Ahora sí, dale like, suscríbanse. Pues bye.